Hello people, welcome back to Learn English with James. In this video, we are going to learn the names of different parts and organs of our body. The picture yauraga point auraga taabnina kaisu yam explanation tauba darkar lairoi adubu sum pathok minasi head haidi kok niko, hair, some, eye, mid, nose, naton, mouth, chin, face, my, beard, koi makha thangba area si mayam se, shoulder, pambom, chest haidi thabak, nipple haidi koi thabak tagi kino machin tumlap toba ma tholai je sine adagi arm haidi pambom, abdomen haina pukki koi gi sigi mafam sing se, upper abdomen matak thangba pukki matak thangba do adagi lower abdomen hain makha thangba do, navel haidi koi khoi ji, wrist haidi khudang, hand haragana para khut si khut masang ji ma hand haina dum khangnare, groin haragana koi gi kino gi paiganani karaki kino gi do hek makha da leiba do, hip haragana koi gi khawang gi area jini, elbow haragana konthok konjin ya ba area do aisu Manipuri direct explain tawbuse why ba ko maming kauthok pa yawa the thigh haragana koi gi phaigan jini, leg haragana parasi mako masang khong ji para leg haina dum khangnare, knee haragana koi gi khu gi area si, calf haragana koi gi kino mako khong makha thangba jigi asaw nakanda leiba do aduni harisi calf harisi ko Manipuri direct ningsing aktiba, ankle haragana koi gi chai khumit area se, foot haragana koi na chatpada sinariba makha thangbai khut khong area se, toes haragana idagi khongi kino mayam khongsa mayam je toes haidine adagi toenail haragana koi gi khongi nail je khujin ji haitane khongjin haigidra, instep haragana si koi makha thangba kulap tawba area do, dagi neck haragana ngak lere, armpit haragana segak lere, back haragana koi gi tunglom thangba haksangi body ji lere, dagi waist haiji khawang area piti ga phabam area do the waist adum kawi, forearm haragana koi gi hek kino gi khuning gi hek makha thangba saruk do, buttocks haije sinai koi gi ningi area je yam kino tawna direct kauran thunbu harjiko, dagi thumb haragana koi gi khubi jini ko, dagi tai khusa mayam je fingers haina dum khangnai ko, mathang ki si hanaga dum chap manai ko sum angle amarom dagi yengaga di khangi dana ko sida no ba khari awrisi forearm gumba ko dum picture na point out ne dum khangam mani ko na sana mingdo adagi kino yaure heel hani yaura koi khongning area je si heel area je sineba dum picture to poster yung si jadum chamane angle to on thoga haibi wani ko adu munne yang kanda sum hena khang kanep si a khong gi bakha gi thangba saruk che khongpak area je kon sole haina khangnei ba SOLE soles adagi elbow gaina laisi khoi khuning ji elbow ko weba adumaina picture do poster muna yang kanda loi gyan tar kaniko khangbus mayam leramgani khangdab kharju dum leramgani ko asari nupa da yengamna nupi amu yengasiko samanai nupi gi samjadam hair kawi diga khoi gi koki si maton thangba area ja koina temple haina khangnai ba ko temple adagi adum kano jina koi laibak sina adum forehead adum hainai ko adagi eyelash haji nupi gai loi khangwani koina taibada amuba taibada eyelash adagi mid ki koiba amuba macham yaudana iris hay adagi koi khajai sina cheek naton gi makhun ani pan bedana nostril hai koi gi lips se chimbal je, neck harna ngak harni, eyebrow sina koi amubana maton ni yekpa mid ki kupsin bagi adagi amaton da leiba sam hobdo doni eyebrow hai pisum haironi
ngsaigiduna eyelash na pabu haro matonjina pisum Manipuri word se sum wai ji tholai ni ko yeng kanda direct tholak tabdo adagi ear hana nakong lere de tai di manare jaw hajina kogi saru ma yawbdo chingi kano kaure Manipuri da na sana dum khangam mani da picture yenga ko mouse na chin lere adagi kogi kanogi chingi chimbal gi amakha leiba tumbaje sitaijina kona chin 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 haina sida saru yawina awda control toriba ya ni rom yana kana kan ga hangdok pa yar ba si apak ba ja krak to bu yar sai ba yar ba si saru jina jaw hadine jaw si yawdradi ka minus sai ba ko pa ya din natra mathang sidi khut ki yang asiko tagi thumb hanba khubi si thumb khutom bisna index finger khutya isna middle finger tagi kogi kano se koin khudop ka hapa khuto aduna ring finger kawe tagi khwai khutom bido aduna little finger khubak sina palmistry kana leido khubak mai yang do palmistry kawidana adagi kogi gari ga hapa area dana wrist kawe ko koi ngasai high grade diko adagi kogi saru tang leise khutsa da sina knuckle kawe adagi pareng dana phalanges harko adagi fingernail khutsa ge kogi keno se khujindo khutsa da pan khujindo duniko chamane adum yang dagi khutsa amasung khungsa kai semaiba saru singse tang ga yawraga semaiba saru singse sina phalanges haina sida leise ena sai pareng hai ki bdo duneba zik manungi organ sing amade khoi haksangi kayat mayam dom yengziko brain hai kam thop haibra kenam haidaine adagi kuigi ngakki ada kumaiba mayam do pareng do trachea haidin thamoina heart dagi thabombina lungs liver dagi pokki kenosina areas in stomach dagi kidney large intestine achobado intestine natiko intestine haidoniko adagi machadana small intestine kawe digestive process ta tumba khotpada mathang mari du challaga torok ko ya da khara machin tum thokpa sai bada yam kano tawda wi daga pan ba khode spaliko canine ko iko do adagi hard palate chabda ani ji umjinarga leiduga tawraga mahau tholi ne banatra adagi maning da khun ya ka to kan da uba sangdara leise uvula dagi makhagi gums yari da leise gingiva gums sarjare adagi ya ni uriduna incisor leisina tang adagi manunglom thangba mathakise athot pasina soft palate haneba samgi style ke ama da dinoin hena khangam mani pixie cut hayan baisina mathang sina bob adagi nupi gi mathang sina medium length sang buduna long short blonde bun situng lomda si kiraga noina tawbado the bun kawe adagi sumaina kiraga school chatra dumaina ama yandari sina ponytail adagi nakanda yandhalagana pigtails adagi masam ko mina curly adagi sida uriba styles sina dreadlocks adumaina mohawk red hair dyed hair guys di sam machu sangudani ko gray hair long wavy hair man bum comb over dagi bindi ga tawna plaits
the matangi style khoihalla tawbido na wrinkles ringlets tegi makok tang mi na ball headed kaidro ball the mana picture the yenga kuding mak again and again yenga kadum ba hatoro khangjilo